Thangnai sal kisa swkang Khowai hangkorni Mangsiram kamio ban kotor bai thangmani bai belai lukurok jwngjalo kwlaima bai nok huk swbai sukrup wngwi thangbaikha. Tini 9 Halahali Asrambarini MDC Ananto Debbarma tei sub GU tei sub zonal chairman Tapos Debbarma song thangwi naikha. O kamio tamo tamo baikha, tamo nosto wngkha, oborokno thangwi gorogwi naikha. No, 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 point bai. Uro do, bwsai naharai tongo, haikai, a kasa uro naharnai ba, abo kuchugo kawo waisa, tola okhoro waisa. O jila jokhon sapai phuru kai, waisa bai suluk wng hai thanga do. Abo pore khai ugo je tao kareng khunda tongmani, aboni jila khai twi kama hai nuhur saka. Haikhe ani borokno saka norok kharbai ga de, kharbai de, kudal tudal, juta juto joto rang khabai kha. Kasari bai kha, borok manya. Twi kotor, twi asta kotor o uyang twi phaio usuk jaga twi twi hiyok phaikha. Phaiya kwnwi oro naiphai ba mak tham mam phaikha. Uko bongeng tin basu, u thaipung tola twi khe basui usuk sa twi. Phaisok bai khe oro phaikha khe mak tham. Ate asto jona borok manya. Kosok thangwi to ses. Nai ba u jila thangwi borok lama baga tei chiri khok kablai phai o ja kori kha thika thika rung lai phai lai. Borok ma bai se tong thotong si o. Sida nokha sata mai chai manliya. Koita rogo bai mani abo? 10:30, just 10:30 bai ang gori. Salni. Dibo khiring khiri. Abo kebo twi phaiya no hine ke biswas khaina moton se. Abai to Purabari side rogo musuk rok kosok bai kha ta digra musuk kholok jak ya. Thwiliya na abo khai. Thwiliya ba thwima sung bai kha ta. Asuk dibor khiring khiring. Ani musuk se kheto nini kagi thang nai phu. Yang phone khai ori hoka twi bai thang naigadi naigadi gula kwrwi watwi kwrwi bole. Er pore khai borok joto joma mamai khai bwsa khai sori kului kha. Sapta kaisa wng twi mai chai miyang kha. Koi ghonta jotwi a twi phaimani koi ghonta jotwi twi khai prai oro phai sok phai phuru khai prai 1 ghonta moton ni kheno twi laina arambo wng kha. Twi laiwi ayango jokhon chini ayango ruwana rina phuru khai aste aste khai thanga. Puila khe mokha bo to bokhorok bole abo hai mang se nuhuru bodol jak twi. Er pore khai oro umoni pore khai bong para jokhon habai khai twi to chotordigi thanga twi phan komung thanga aste aste khai thanga ta. Umoni lai thang borok ayang tei hal juri sapka soman jaga sokka bole. Khorok bwswkni nukhung rok nosto rok wng khna. Emno toi ko i line o motamuti prai ni no thangkha abo 10-12 jona to haino khoti wngkha. Ega chini ayang to khoti bwswk wngkha abo to chini ayang kono measurement rok bo khaina phaiya. Hwnkhe ani se kheto kakhlai tongbaikha. Haikhe wngkha agriculture rokno wngkha mani agriculture rok khainai ma phaiya ta tabo. Hata phaikha saimaya ang to sob somoi besto kambo. Emni abo tam bo hai rok wansuk abo bolongo abo hai khe ban rok kotorma khai thewi abo. Abo wansuk man to tang wansuknani bo je bwtwi khe wansugwi theka abo purba purush 1000 bosorni ban, purba purushni ban. Abo kebo se themaya. O ban no bo thewi je dibor khing khing ban baimani jotono onubab khainai do manwi tangwi dibor khing khing baikha. Watwi bisingo baiya o. O manwi agi. Chini media no, ar jara Tripura o nai tongnai, joto no ani puila chobani chibai. Kok hwnkhe obo se, Purbo Behelabari Bongsiram kami o hasugo kaisa ban themani. Abo bahai kwlaiwi forest ni jaga o, forest ni permission sara da na forest da aro tong, obono chwng naituknai, ebong forest ni mungwi chwng case khainai. Jehetu forest land reserve o je ekta hatai bai tei kaisa hatai no thewi abo twi tiki da moto bui jotto da darono khaino. Obo pura ban bo 10-15 kani buya duroni hisab twi hapka a ban thetani bo busu experience khai theka. bini bumung hwnkhe Sunacharan Debbarma, bo hachiko tongo ebong o area ebong ayangnar area phonto ani Halahali ebong Asramari seat kendro kwlaio. Tini phainai phaimani ekdom kwbangma borokni nok huk kwrwikha, bano emon a kotor kotor tongmani a saka twi, abo otirikto khai twi laikha, o a kaisa phano kwrwikha, o bano bongni joto jeta pukri tongmani, ei pukri rok eto khoti korungkha, ebong nok eto khoti korungkha, tongthai jaga kwrwikha wng thangkha. Ei obostha o tabuk ang sorkarno abedon khainai, ebong chwng oro ADC torof hoite chwng phailaikha, ADC prosason chini sub zonal, Basaibari sub zonal, totha bini area kwlaio, oro o ang bongni sub zonal officer ebong sub zonal chairman no tubui phaijak, borok naijak. Hinkhe o twisa kaisa chikon ter tongo, ayang parni cherairok school o phai maya. A twisano chwng jekhe phano wa bai phano help khaiwi, sahajyo khlaiwi, abono chwng wa bai ekta bridge swnam rina hinwi o elakani borokno chwng sai kwlangkha. Tei oro je nok baimani, oboni khotipuronni bagwi ang niji soyong borokno application sidi hinkha, ang niji soyong DM o tlang thangnai. DM bai se chwng salainai, borokni ei somosto khotipuronni tam khainai khaiya. Kintu oro illegal kam khaikha chini forester ebong ranger, o ranger ni birudde le chwng allegation ma khainai, obo chwng yakar glak, ebong Sunacharan ni birudde bo chwng ma nangnai, obo se chini kok khai. Joto elakani borok rokno ani hambai yapharo, tangwi hin borokno joto jone jone ekta application tubui ang niji soyong DM bai thang kok salainai, borokno bo kok sarinai. Okay, hambai.